Lasi dak itum rong barim lo. Punu Kakuti Ronghang ta dak lo chevoi ka. Dak ta inut arong nangde ke. Inut arong asar do nangji pu nephan nangbat kanglo. Lasi ne ta inut arong asar pulo. Lasi ne men lo Moja Ronghang pu helo ne men lo dak. Nephan nangpahaidet te mo nanglitum aphan ta tovar ta nangtheklong-etlo. Kejosok alangtum kave pu ta. Dak netum nangtheklong-etlo apot. Ne bonta nephan nangkelang ason thot nangtum aphan ta nanglangpo pusi. Halaso chechak kanglo. Lapusi la non laso candidate amen ta. Non la alangli aphrang ta dak meeting vanglo lapen alangli kenye tekang ke Orunodoi apoisa ta ne pabatpo pusi pu he. Aphrang ke ihak atum kelong atum laso do do ta poisa kom hek lang pusi pu he. Ta non abang ke ne jongsi haidet ba pu pute laso poisa pabatpo. Lapen nangtum kadokave an ta nangtum choklem ano pen form pini ta netum nangronpo, jatpo pusi abang kipu. Komat candidate la? La Dilip Kumar lo. Dilip Kumar Hasnu, lasi pu tekang. Lasi non alangtum hai chonghong ding la dak netum rong asor ke, lasi alangli koson pu nangklempi ne, nangklempi ne chinghedetlo. Ta nangklempi ason me ong cholo pu jalo netum abang ke. Langsi choningrilo pu jalo.